сіздер осы ауылдың тұрғындарсыздар ма? Сіздер осы ауылдың тұрғындарсыздар ма? Жоқ, базар дегеніміз осы. Қашан басталды? Бүгін үш күн болған дейді ғой, бүгін келдік. Қандай жағдай? Енді ұлттық мәселе болып тұр ғой енді. Жаңа мына автокөліктердің өртеніп жатқан, сіздер келген өртеніп жатыр. Осылар өртеп отыр. Бізді қуғаннан қуып ана неге шығып алып барды ғой. Қарулары бар, карабиндері бар, автоматтары бар. Сіздерді қайда? Сіздерді қайда? Осы жақтан қазақтың бәрі қуып шықты ғой неге шығып. Сіздер осында болып едіңіздер? Иә, осында болдық. Мына жақта базар ма? Сонда базар. Аха, Сматайдың базары ғой, мал базар. Соған келіп соған келгенбіз ғой. Бәрі жоқ, мына жақта. Өте алмайтындар ғой, балалар өте алмайтындар. Аты жөніңіз кім сіз? Толық аты жөніңіз. Қай жақтан? Мет ауданынан. Не болды? Жәнібек Күшібаков. Тамашалар. Жақсы. Ей қазақ, аттар, аттар түсіңдер, аттар түсіңдер. Бұлар бәріміз бес-алты қазақ өлді, жеті үйдің ғана өлді, жаман болды ғой. Халықаралық ұйып тұр ғой, қиын болды. Жігіттер атпен келіп кетті міне.